Nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus, kuv yuav tham txog lub KineMaster tshiab uas kuv siv tam sim no nws muaj yam dab tsi nyob rau hauv. Nws muaj ntau yam uas kho video nws zoo kawg nkaus na cov phooj ywg sawv daws, sawv daws nrog kuv saib ua ke. Thiab thov ib tsoom phooj ywg sawv daws ho pab txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube Suab Kaj Siab TV thiab pab nias like đăng ký rau kuv, ua tsaug. Lub KineMaster tshiab uas kuv yuav qhia rau peb sawv daws nrog kuv saib ua ke, nws muaj yam dab tsi uas zoo nyob rau hauv lub KineMaster no. Ces lub KineMaster no ces nws muaj lub tias nhận dự án, nhận dự án ntawm no ces nws muaj cov uas hais tias video uas lawv twb muab rau ntawm no peb yuav kho. Xws li tias phim hài ne, phim hài vlog no, intro no, nws muaj cov uas tsib no ntawm no ces peb yuav kho. Ces peb tải los, nws yeej tsis tải rau peb xwb, mus rau lub vlog. Xws li cov vlog thiab cov intro, video, nhạc, giới thiệu cov no ces peb mam tải los peb mam siv. Xws li kuv tso ib zaug rau peb saib, kom peb paub tias yog zoo li cas kom peb yuav ntxuav li no. Ces peb mus lub tải xuống ces yeej tau. Ces peb mus rau hauv no kuv yuav qhia rau peb txog qhov theo dõi no ces peb mus lub YouTube, TikTok, Facebook ces peb theo dõi KineMaster xwb. Xws li hais tias peb mus rau lub hais tạo mới ntawm no ces peb tạo video. Peb tỷ lệ màn hình peb xaiv cov màn hình uas peb yuav dhos video peb nyiam cov màn hình li cas. Yog peb tso hauv YouTube ces peb mus lub 16:9, yog peb tso hauv TikTok ces peb mus lub 9:16. Ces yog tias peb xav kho kom loj loj kom zoo nkauj ces peb mus rau lub 1.1 ntawm no kuj tau thiab, cov no kuj siv tau yam peb siv cov uas qab no thời lượng này. Peb tso li no mas tus ảnh ntev ntev kawg nkaus na. Tab kuv tso bình thường xwb, tso li kom ba las. Ces peb xav tau li no lossis li no ces peb mus lub 16:9 ces peb mus lub tiếp theo. Thaum peb mus tiếp theo ces peb mus muab tus duab xws li kuv tso ib tus duab, tus duab ntawm no, nws kuj muaj cov zoo ntawm no xwb. Li no ces hais tias yog peb xav thêm lớp ces mus lub phần tias peb mus rau lub hais tias muaj video ntawm no nws thêm lub phần mềm hais tias video ntawm no lawm, yog cov phiên bản cũ nws yeej tsis muaj. Xws li hais tias kuv yuav tso lub intro hauv qab no, ces kuv tso peb sawv daws saib ua ke. Ntawm no peb hloov suab xws li tias yuav muaj suab dab tsi nyob rau hauv KineMaster tshiab ntawm no. Nws muaj lub hais tias tiav vaj, tiav vaj nws muaj ntau ntau yam rau peb siv ua mov vim zoo kawg. Peb muaj lub ntawm no thiab, lub echo. Nws muaj cov suab hais tias thay đổi giọng, thay đổi giọng ces peb mus rau lub hais tias npam thay đổi giọng, ces nws muaj cov suab uas ntau ntau ntawm no peb kho. Muaj ntau heev, ntau kawg li rau peb siv. Ces cov tswb no no ces muaj ib qho kuv qhia rau peb tias ib qho uas cem tseeb xws li tias koj xav muab zaj no hloov lwm zaj ces peb mus rau nias tso zaj video no ces nws muaj lub tias video ntawm no ces peb theej, xws li theej ib tus duab xwb yom. Theej tus duab ces nws muab zaj video ntawd pov lawm nws hloov tus duab ntawd. Thiab peb mus rau lub kwm ha, kwm ha KineMaster. Peb mus txog kwm ha KineMaster nws muaj cov tswb no uas zoo zoo rau peb siv. Xws li tias peb mus rau cov no ces nws muaj cov uas peb nyiam siv li cas tau, nws muaj lub npam ti thwm xwm ntawm no thiab. Ntawm no nws yog ib lub zoo zoo uas yog peb nyiam siv ces peb tải los xwb. Ces kuv qhia rau peb mus txog hauv no, cov tswb no no yog peb cov phiên bản cũ ces yeej muaj txog cov ntawm no, tiam sis nws ho tsis muaj qhov uas hauv qab no. Yog peb cov uas nyiam ua tas los lossis peb xav nrog mov vim ces peb mus tso lub suab paj nruas ntawm no nws zoo zoo. Xws li tias kuv tso lub hais tias nyiam phim nws muaj cov tswb no uas zoo zoo, peb mov vim. Ntawm no, lub no kuj zoo xws mov vim ces lub tias peb tải xuống no ces peb twb tải tau. Facebook, peb mus tso cov no peb nias li. Ces rau peb mus txog suab tas lov ntawm no. Suab tas lov peb mus rau lub xeev xeb mus xov lawm. Peb mus lub hais tias cov hli ntawm no ces peb nias cov tias Peb xav cov video kuj muaj, xws li hais tias cov ib nro os lub dub KineMaster ces phiaj npam kuv nws tsis muaj ob lub ntawm no, nws tsis muaj lub video. Lub video nyob twg kuv yuav qhia rau peb sawv daws thiab txog qhov cov nyiaj kuv yuav tawm qhov tawm tiag. Peb mus lub tawm xuav ces thaum no peb tawm tau. Xws li hiv ees no ces peb tawm cov hiv ees no peb siv. Cov hiv ees no kuv tawm qhia rau peb. Cov hiv ees no ces nws nyob rau qhov ntawm no kuv tawm tus dub no rau peb, peb nco ntsoov tus dub ntawm no peb mus lub tawm xuav. Ces thaum no kuv rov qab qhia rau peb me ntsis. Xws li tias lab no ces peb mus lub phim tias ces lub video ces yog cov uas kuv twb tawm ne yom, nyiaj nyob ntawm no ces peb xuav nig ntawm no ces peb xuav. Xws li peb xuav nig ces peb txoj lub phim ntawm no ces peb xuav nig, ces nws twb xuav tau zoo kawg nkaus. Xws li qhov uas ho tus dub no ces peb mus lub phim tias los sis lab kuj tau ces peb mus lub hiv ees ces thaum no tus hiv ees uas peb tawm nyob rau nram qab no ne yom. Xws li kuv nrhiav nyob rau ntawm no ne yom, kuv twb tawm tau los nyob no ces qhia rau peb paub. Nws kuj tawm tau nyob rau no nws ua tau ntau ntau yam hiv ees rau peb. Lub KineMaster ces kuv qhia rau peb txog li no xwb, qhov twg uas peb nyiam ces peb ho kho raws li peb lub siab xav xwb.